pay nga mangipatulod kariti pakasaritaan ti biyagyo. Ken pasindadaan deti pagayam yon ni Robert de la Cruz nga mangibasa ken mangipatangatang karita nga pakasaritaan ti biyag. Iti programa tayo ti napalabas. Agdalanggay tayo nga iti lasod ti maysa nga oras wenno sursurok ti maysa nga oras iti detoy nga aldaw. Aldaw iti Martes 31 maudi nga bulan ti Mayo. Iti detoy nga tawen 2022 papagayam. Ngem kasangwanan ngentay rugyan manen nga ukarkaren wenno ibasa detoy surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni David. Pagyamanan tayo di ginayat ni sponsors nga mangidandanon iti programa tayo ti napalabas. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm. Ngayon matmatunan da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario iti Baresbes Dingra, Ilocos Norte. Kastapay pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa ken ni Ma'am Erlinda Hood wenno Miss Erlinda Fermin Hood iti barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Hazel de la Cruz Alonzo ijay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much pa ken ni Ma'am Carmela Walker nga da ijay San Diego, California. Thank you very much ken ka Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta pagyamanan tayo nga da ijay Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas nga damet ijay Maui, Hawaii. Da Mr. Chris Shiroma ken ni Mrs. Chris Shiroma iti Maui, Hawaii. Thank you very much iti Metro North Insurance and Surety Agency para kadiri kasapulan nyo iti non-life insurance gagigim kayong kabsat kasi iti comprehensive TPL. Amin nga kasapulan para kadiri iti government projects iti entero apagilian. Iserbi kada kayo ti Metro North Insurance Surety Agency ngayon matbatunan ni Miss Dory de la Cruz. Kastapay nga pagyamanan tayo ti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road. Paset ti barangay number 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal.
papagayam ngentay sublian wenno ituloy nga ibasa dadi surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo David. Nadlaw ko nga naliday unay tinak, Manong Robert. Iri pa nang ipakadak nga agtrabaho ak, iri sentro ti syudad. Wen kapsat, makitak ti liday ti inak. Amok nga saan na akayat, nga may sinak ken ko ana. Saan na akayat nga may pusingak ken ko ana. Ngem para kanyak kabsat ko, ragsak ko ti umakal iti uneg ti pagtengan mi. Impyerno kanyak ti pagtengan mi pagayam ko. Madudug mapirsay ti riknak. Tunggal lalaisen nak ti amak. Pakiramanan di kiti dua kakabsat ko. Nagmalem nga saan kami unay nga naging inuni kaninanang. Wen Manong Robert, maawatak ti inak. Ngem rumbeng nga maawatan nakmet. Rumbeng nga ipariknakmet kadiri dua kakabsat ko ken ti ama. Ngaddan kabalinak. Idilaksid ti agdama nga sitwasyon wenno ti sitwasyon ti kinatao. Nga siya ket may sa apiladso. Wenno saan niya agpada ti katiddag di ti dua sakak. Masapul nga tumakderak. Masapul nga tumakderak tapnon ti kasta. Mabiyag ko ti bagik. Kasanun tulayngin kinun ko nakpay ti bagik. No awanton ni nanang nga kalasag ko, kontra ka di dua kakabsat ko ken ti ama, Manong Robert. Iti malem, Manong Robert, iti rumwara kiti kwarto. Wen, rumwara kon tapnon ti kasta isagana kon di kiti lutwek nga pangmalem ti pamilya. Nagbalin ngaminen nga trabahok deta. Ngamin kay kayat ko nga makainan na ti inak. Nudaduma no rumwara kiti kasta nga oras. Ada ni nana nga nakaidda. Iti atiddo katugaw iti saras. Ngayon di nga irurwar ko iti kwartok. Diyak nakita ti inak. Nagdiretso aklatan iti kusina mi tapnon di kasta trabahwe kon ti trabahok. Ti mangisaganay di pangrabi Manong ko. Timmamdaga kiti tawa. Nga da iti mismo nga bangkera. Wenno preparation table ti balemi. Adda ti inak iti ruaran. Nakatugaw. Nakasango ti laod. Ti laod nga linnekan ti init. Maan ninawak iti aking kanigid nga pingping na naliday. Arig ko estatwa nga mangkitkita iti inak. Aging gapagayam ko. Nga nakita ti panagarubos wenno panagayos di iti lua iti pingping ni nanang ko. Tinakakaasi nga inak. Tinakakaasi nga inak apanawak.
Nanang pakawanin nak. Pakawanin nak no aramide kiti kastoy. Ngem saan niya agnanayon nga napigsa ka tapnon ti kasta si kati proteksyon ken kalasag ko kadigiti tao nga mangirurumeng kanyak. Masapul nga tumakdera. Malagip ko unay Manong Robert dedi balikas ni tatang. Dedi balikas na di agpakadaak wenno damagek no agadalak wenno saan. Nga kunana. Masapul nga digiti pilladso. Dagiti duling. Dagiti addaan ti rangkap ti bagi. Ket ipaawat mo kadakwada nga isuda ket kasta. Tapnon ti kasta. Ammuda nga awaten no adda iti. Manglais wenno manguyaw kadakwada. Saan ket nga kang kanayon nga proteram wenno overprotective ka kadakwada. When imawing deta nga balikas. Nupay saan nga panangisakit nga balikas manipod iti amak. No diket balikas nga ibilang ko ka panang lais. Wenno panangirurumin kanya. Nga mismo pa'y nga ti amak nga nagtaudan ti lasag kendara. Ket kabalinan na nga ibalikas ti kasta. Iti mismo asangwanan ti addaan rangkap nga anak na. Manong Robert. Ti mangi saang nga kunatayo iti Lucano wenno mangluto ti inapoy. Ngemjak nagawidan ti riknak Manong Robert. Rimwarak kit dinanon ko ni nanang iti sikigan ti balay. Nanang, apay ngagluluwa ka. Anyaya tinasakit ken ka. Apay ngaglidliday ka. Saan ka di nga rumbing agragsak ka, gaputa? Iti laksid nga kasto iti sitwasyon ti anak mo nga ni David. Ket suuten wenno padasin na ti tumakder babaeng kada iti bukod na asaka. Suuten ken padasin na ti tumakder tapnon ti kasta. Agbiagmet nga nawaya. Umadayo ken ka tapnon ti kasta maliklikan na di iti lais. Panakairurumen. Saan ka di nga rumbingan na ragsak ka na nang ko? Saludsud ko iti inak, Manong Robert. Saan yan sigida nga simungbat ni nanang? Inmatmat na kit di kanyak dagiti malmalmesen iti luwa, amatana. Awan ti sumngaw nga balikas kadigiti bibig na. Nanang, nanang saan ka kumangagladingit? Kasapulan niya, sa pulik met ti bukod ko aragsak. Kasapulan niya, sangwek met ti pagkasapulan ti biyag ko. Nagtimek ni nanang ket kinunana. Anak ko David, pakawanin na. Pakawanin na kanak ko no saan ko nga may paay digiti kalikagom mo. Pakawanin nak no awan ti kabalin na ka mangirupir iti kalintigam para iti panagadal mo. Amok nga dayta unay ti kalkalikagom manak ko. David, pakawanin na kanak ko. Nagsubliak iti kusina, Manong Robert. Dita nga trinabahok ti panangipreparar iti kanenmi. Nupay kasta sinipsiputak latta ti inak. Bayat nga addi ti sikigan ti balay. Amatamtam dagak babayan iti tawa ti kusina. Saan pa'y ngay makar iti nagtugawan na nga ng panawak ken kwa na. Kasladyak mapagsusurot ti aramid ko. Diyakam mo no anya ti yunak iti trabaho. Agagawin na ti atensyon ko. Agagawin ni nanang ti atensyon ko iti pa nagtrabaho kiti kusina. Nupay kasta impakamaysak.
Ngamin ko na kadadda nga mailuyos tirik na. Kinamangan tadyak maituloy ti pangplanok nga panagtrabaho iti sentro ti syudad. No aglading itak unay ti makitkitak nga sasaaden ti inak. Manong Robert. Alistok nga naaramid ti aramid ko. Idi tumamdaga kiti tawa awanen ti inak. Sinapul ko. Rimwara kiti pagtengan mi. Linawlaw ko detoy. Awan ni nanang. Napanunot ko nga mabalin nga simrek iti siled na. Inasit gak, tiruangan ti siled da kinitatang. Sinagid ko ti siradura. Nakalak detoy. Nanang adda ka kaditi uneg. Medyo inpukaw ko. Simong ba tini medyo nakapso tatime ket kastoy ti balikas na. Wenanak ko. Adaat ditoy. Ururno sek di ti arwaten mi ket ti amam. Aginanakan ta no suwang petdaket. Sigurado nga duman hindi kiti iba unda kadata. Balikas na. Gaputa kasta ti balikas ti inak, simre kakmet iti silid ko. Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat ko nangegkon ti danarudor, ti motor wenno tricycle ni tatang. Addan di kiti dua kakabsat ko. Addan ti amak. Di kiti kakabsat ko nga nina minsan. Jack pa'y narik na ti panay sakit na kanya. Ti amak nga mismo pa'y mangiparupa. E di pananguyaw na iti sasaadik. Wenno rangkap ti bagi. Inururay ko manen ti mando wenno mandarda kanya. Panangipreparan iti lamisaan, wenno anyala ditan, nya kayat da nga paala kanya. Ngem saan ko nga nauray, Manong Robert. Adadakit di nga, nagari ti kinaulimek. Kinitak ti pagurasan kabsat ko, ala sa iskinsen, iti rabi. Rimwara kon ket dita nga, danda nilaggidan kami kanina nga rimwar, iri agabay nga ridaw, dagiti silad ni. Makitak ngagbalbalukog pa'y laing ti mata ni nanang, nga mangipakita nga deto'y ket nagsangsangit. Ti ama kadda ngagparpari iri tirwar, e dinto nga dagiti dua kakabsat ko, nagpupukda ngaggargarakgak, wenno agin in istorya, iti bukod da asilid. Damapay, Manong Robert, adda kamin itinadaeg a panganan. Adda kamin tilanglang tilamisaan. Mayaten iti panaglabay di iti kakabsat ko pakairamanan ti amak. Ngedda kami kininanang kasla agsinsinniim. Kasla agin inobserbar. Aging nga nagtimek ti inak ket kastoy di iti balikas na. Kaday di masungsungat nga aldaw, Amando, Cynthia, do na anak ko. Saan yun to na makita ti kabsat yo? Natanggen ti buses ni nanang. Nakigtot ti ama, kenure di ti dua kakabsat ko ket nagkinita. Saan yun to na makita ni David, kaday di masungad aldaw? Ngamin, ada tao nga mga laking kuana tapno agtrabaho. Injayaan na tidakkel a sweldo. Maribo ka no iti makabulan. Baga kanyak ni David deta itay
makasangpet manipot ti tiyandaan niya nagangkat ka diti lako mi dito balay. Mas naayan ako unay. Maladingitan ako unay nga masina-sina tayo. Iso nga nanipod di tayo bigat. Pinanpanunot ko no kasano akto. No awan ti kabsat yo ani David. Sinunto nga tati kasarsaritak. Sinunto nga tati kabadangak. Awan ti anak ko apil ladso. Saan tayo ito na makita? Panangituloy na. Awan ti simngaw nga balikas manipod ka ni tatang. Already kiti dua kakabsat ko. Saan daman lang nga dinamag no sino ti kinatao ti mangalakan niya. Sa dinno nga lugar ti papanak. Gaputa danda ni Jack magawidanen ti panagarubos di kiti luak. Iti panganan Manong Robert. Timmakderak. Timmakderak no pay Jack pay narugyan ti kimametwen no nangan. Ket nagdiretsua iti silad ko. Kasangwanan papagayam nga ituloy tayo nga ibasa diti paset ti surat. Wenno surat nga nakailaunan ti pakasaritaan ti biag ni David. Agyaman tayo ti Kalawagan Belisario Farm. Ngay matmatunan da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario iti Barisbes Dingra Ilocos Norte. Kastamet na pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much kenka Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Pagyamanak pa ni Mrs. Hazel de la Cruz Alonzo ejay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much kenka Ma'am Carmela Walker dita California, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Miss B. Fiesta yagnanay ni Honolulu, Hawaii. Kastapay pagyamanak ni Ami Ancheta nga damit ni Stockton, California. Mr. Jewel Centillas, thank you very much. Manipod dita Maui, Hawaii. Ni Chris Siroma ken ni Marisa Siroma dita Iba Beach, Hawaii. Thank you very much pa iti Metro North Insurance and Security Agency. Para kadagiti kasapulan nyo papagayam, kadagiti non-life insurance, nga kas iti comprehensive TPL. Ken aminan nga kasapulan nyo kadagiti government projects, Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency, babaen kani Dorocha de la Cruz. Masarakan dito iti Cityland Tower 2, iti Manila, wenno Malate, Manila. Thank you very much iti CLJ Store, iti Badak Road, Barangay number 22, San Nicolas, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Jaime Perdonio, kani Mrs. Cynthia Perdonio. Kalikagom tayo, tinanad na pa nakatarimaan kan para kasalwad di kitilugan tayo. No adda problema tilugan na naanad di kalidad ti serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya dadi sa mga serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, adan da pa iti adu nga pyesa ken aksesorya, akayat yo may kapet ka rin ilugan nyo. Man nakigayam di kiti empleyado nga agserbi ka na kayo. Masarakan ti amyananen ti Melda Cultural Center, Barangay number 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Failogna. ECF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Kasangwanan, ituloy tayo kay tayo kablawan, dagiti viewers tayo, iti dito yung gundaway.
Happy viewing kani kasin ko Loreto Tamayo dita Hawaii, ni Estrella Mariano Macalma dita Paway, Ilocos Norte. Ni Wayne Rumbawa, my partner, my friend Winnie Rumbawa dita Estados Unidos. Thank you very much iti panagbibuyam. Diri kabsat ko ni Marisa si Roma, ijay Ivavich, Hawaii. Kastapay nga kablaawak ni kabsat ko mitlaeng ijay Metro Manila, ijay Paranaque, Durucha de la Cruz. Yung kasamit din ni Richard de la Cruz Compuesto. Magandang hapon sa iyo. Kastapay nga kablawak ni Juni Ancheta, iti barangay number 42, Apaya, Sitio Atimon. My friend Fredes Cresada, iti California. Happy viewing and thank you very much. Ni Ma'am Josephine Gavino, ni kasin ko Imelda Layugan, kastamit din ni Perlita Agustin, dita Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Bacara, Ilocos Norte. Kaya dati barong viewer tayo, ikaw sapat na kung nanatoy. Manipo di jay Saudi Arabia. Ayan. And kasapay, good afternoon, happy viewing kini Eileen Akob dita Steps Hub, Bacara, Ilocos Norte. Ni Alemar Borromeo, kastamit ni Rickmar de la Cruz, ni Rain Agkawili, nimbag malim mo Rain, ni Abalayan Landubarot dito Hawaii. Thank you very much for watching, Abalayan. Ni former barangay chairwoman Maria Paz Ventura Balyador. Nagasat nga pa nagdingdingig mo, Kap. Long time no look, long time no see. Kaya ni Josephine Ramos Caballero. Thank you very much karay amin nga viewers. Edi programa tayo, Ti Napalabas. Robert, saan ngay mapay ni turog wenno ridep kanyak? Wen kabsat ko. Dandani nagpatpatnag ngay ni ornos ko tisang kabasit nga arwatek nga itugot ko. Wen manon, maiduma ak unay. Awan digiti adu nga arwatek. Saan niya kas kadiri kakabsat ko nga oray barupay ti sapatos, barupay ti anyaman niya pagkawesda. Agpagatang damanin. Wen manong ko. E dinto nga siya. Ananusak na itidaan niya arwatek. May isa akarto na basit. Tinangipenpenak ka diti arwatek pagayam ko. Dahito ikit karton ti juice. Ngagat-gatangi ti ki grocery. Nga dahito ikit nayon di kiti lako mikin ni nanang diti balay. Kinarupit ko detoy iti straw. Tapnol alisto nga bagkatek wenno bitbitik. Dagiti sabsabali nga arwatek manong enkarga kida. Eri day di bag ko idag turpusa kiti grade 6. Ining iungot ko nga backpack wenno bagpack manong ko. Ta awan ti ammok nga igatang ko iti baro. Dagitoy tinangikargaak kadidi arwatek nga itugot ko. Iti papang ko pa nagtrabaho, iti sentro, ti syudad. Nga nagtaraok, dagiti manok. Wen pagayam ko. Ngem awan pay laeng ti arimekmek. Irunig ti balay. Enlukib ko ti ridaw tapno kitaek ti kusina. Nasipnget. Saan na rimwar ni nanang. Sigurado nga namnamain na nga siyak manen ti agluto. Nga mintulag mindeta. Ngem saan kun nga enrugi ti nagluto manong ko. Uray no medyo nariwet pay. Agin nago pay laeng ti sipnget ken lawag. Inbaklay kon ti daan niya bag ko.
Akin kanawan nga imak no paiso ti batog, ti ababa nga sakak. Isu ti nang bitbit ti basit a karton, nga nakaikargaan dagiti arwate. Ininot ko ngayon lukat ti ridaw ti kwarto. Kaya di makarwara ko no mairwar ko ti bagik. Inrikep ko mitlaeng iti nainayad. Inamang ko ti dakkel nga ridaw ti balay mi. Ininayad ko manen nga inlukat. Kaya di makarwarak ininayad ko mitlaeng nga inrikep. Minatmatak ti pakabuklan ti ridaw. Ngem saan nga ti ridaw ti kayat ko akasarita wenno pangibat tiyan ti pamakadak. No diket ti inak. Mapanak ko nanang ko. Sapay tadi ka agunget iti jak pa nagluto. Apag ibalikas ko iti dahidi nga tanamitim Manong Robert. Iri agtupak dagiti luak. Ngem jako ni dayeng kina. Tintaringting kon ti piladso nga panagnaket inamang ko ti kalsada. Ditan kabsat nga nagnagnaak. Gaputawan met ti masalaw ko apag luganak. Pagpag na kagingganay ti sentro tabareng makaala iti mangitulnog kanyak. Iti bagsakan ti ikan. Nga dito'y ti pangurayak iti mangalang agtrabaho kanyak. Nga daytoy ket ni Sir Aldrin. Siniapo Dios, Manong Robert, saan ko nga nadanon ti sentro ti ilimi. Idi adda may sa tricycle nga maanaraaran nak. Adday ti likod ko kabsat. Nagsarding nga kitinsinyas ko ti imak nga agluganak. Nagsarding detoy. May sa detoy kadigiti kabaranggayan mi nga mapanagpasada a masapa. David, papanamaya? Ay, mapanak gangkat ti ikan manong kasti dati. Panagulbud ko. Oh, ape nga ada karton mo kaya dapay bag mo. Ay, kwadeta manong. Ibatik to ni ti sentro. Ada ti nagurder. Nating deta. Kinunaklatan. O sige nga rod, aglugang kan. Aglugang kan ta mapanakbit lang yung ti sentro ang pasada. Sikati, buena manok, David. Makadanon kami di tiyendaan, iyawat kong tipletek. Iri karubak na tricycle driver. Ngayon nagkitkidan na. Saanin? Pagpletem tulayngin iti mangitulnog king kang agsubli. Agpasada aklatan dit sa bali. Ang angawin ka lang iti bagak nga buena mano ka, David. Kaasi ka pa'y. Kasta lang arun ti sitwasyon mon, sikapay ti dadda nga maguguran yung mayagang katilako yung kininanang mo. Kinunana. Thank you manong thank you. Kinunak. Ditan nga sinipsiputak ti adayo ti tricycle nga naglugana. Intugaw ko iti masansan wenno asideg ti masansan na pakakitaak nga pakaiparkingan ti lugan ni Sir Aldrin. Tinangijaya nga alaenak. Ngimbayat ti panaguruuray ko kasla marikriknak no anya ti marikna ni nanang bayat nga maamuan na. When oras nga maamuan na, nga awan ako niti uneg ti pagtingan ni. Talaga nga inrantakon ti saan niya nagpakada ti uray asinuman kadakwada. Aglalalon ti amak. Kenda iti dua kakabsat ko, Manong Robert.
Awan tayo fay, digiti sa bali pa nga viewers tayo. Good afternoon, keng ka Josephine Ramos Caballero. Kastapay ka ni friend ko nga ni Novelin Anacleto dita Anaw, Pidig, Ilocos Norte. Naimbag nga malemyo apo nga taga Pidig. Ni Alan de la Cruz Martin, ejay Marcos, Ilocos Norte. Ni classmate ko Delia Mariano Ramos, ni Marites Ganyo Arius, ejay Hawaii. Thank you very much. Iti panagbubuyayo, iti programa tayo, tinapalabas. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day tinda pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Digidi ka iliw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digidi sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Madamdama pa'y Manong Robert, mapasungada kon ti pick up alugan ni Sir Aldrin. Wen kabsat, timmakderak nga rod tapnon ti kasta makita nak. Idi makasardeng ti lugan bimaba. May sana manen, awan ti driver na. Oh, David, nasapa ka? O may kakadiman ni nagangkat, nga mapay nga da ka dito'y parkingan. Parang damag na. Saan ako niya agangkat, sir? Anya nga rod? Umaya kon sumurot keng kata. Agtrabaho ak. Kasjayam. Kinunak. Sigurado ka? Kinunana kasla magagaran wenno maragsakan. Iti panagawat ko iti intonasyon ti balagbalikas na.
Wen sir, umaya kung sumurot keng katapno, agtrabaho akiti, resto bar mo. Maradsa kanak man, nabayagin na marigrigat anak, agasim pasarisyak pa yun ti aginaw no kado ti tao. Kaputa, nakabakasyon nga ron ti dishwasher ko. Sige, tulungan nak nga ron nga, manggatang karitikan niya, masapol ta. Mapandan. Angin, nagpakada ka di metlaing ka, di naganak ka. Wen sir, nagpakada akin ni nanang ko. Ni father mo, di metay adda kakabsat mo. Saan ako na simungbat, Manong Robert? Dahil bayat idin niya magmagna kami, idi ayan. Dagiti, weno masidig kami niti ayan, dagiti mailako nga ikan. Tempo wenno pa nagtulid ti oras iti dedi aparbangon. Agtartarayan ti lugan ni Sir Aldrin nga mapan iti ayan ti pasdek negosyo na, Manong Robert. Makasubliak manen iti syudad na bayagen dedi Aldao nga daki ti syudad. Kayat na ngamin ti umayaggatang karitikan nga may bagbagsak iti bagsakan center ti ilimi. Ngamin ket wino ti tiyandaan ti ilimi, kalpasan ngayon sublida detoy, nga pagalaan iti tagilak. Ngamin ket nalaklak ako nana, maabrot na kanumet, ti magastar na gasolina, iti lugan na. Madamdama pa'y nagsardeng kami niti sango, tinasao nga panganan. Adan di sumagmamanong empleyado nga agdaldalos. Wen kabsat, ngamin masapada nga aglukat, adu kanu digiti mapan mamigat. Inturong nak nga rod iti kusina ken bit mi digiti ginatang mi nga ikan ken sabsabali pay. Pakiramanan nating. Ken kastamet ten ti karto na basit nga yan digiti arwatek ken ti bagko. Inyam amuna kiti maysa kadigiti empleyado na. Dahito iket ni Lito. Isu ti maysa kadigiti paraluto. Lito, ada baro kadwayo dahil ket ni David. Surwan nyo kaditi rumbeng nga aramidin na. Ngayon kasang mana deta, sakbay nga mangrugi, o may kadya David agkape-kapay. Agsangot agsarita taman, may panggipiti, parang rugim nga agtrabaho. Kinunana, nagtung edmet ti agnagan Lito, pagayam ko. Kami di pagkapyan, adda di kiti sumagmamano nga dinamdamag ni Sir Aldrin. Amom saan pa'y nga makaumanay titawin mo nga agtrabaho. Ngem, siya kung di makamoy ti data, adumit ten ti kasta. Saan ko kayat nga may reklamo ako? Nga pagtaptrabahoek di kiti menor de edad. Child labor nga kunada iti English. Mabaling ka di nga saan ka unay nga rumrumar. Nukas pagarigan iti pagugasan ti ayan mo. E dyan lang pagugasan ken iti maituding nga kwartom. Wenno pakikwartuam ti pagyanam. Saan ka unay nga rumrumar? Tapnon ti kasta awan di kiti makakita ken kakit. Mabali namang questionar iti edad mo. Wen sir. Sinipaw kumet iti kastoy nga saludsod. Anya ka diti trabaho sir. Siyempre, ti awan nget dishwasher para inaw. Ngem no awan ti mainawan ket masapul na kanilito nga mangtulong king kwa na ti para iti pan nakaiprepara iti maluto babaen iti order ti customer. Agtaray ka nga mapan. Agas sidigmet laing ti kusina ken ti ayan mo nga ginaw. Nalawag ka di. When, sir? When?
maawatak ti panangipatuldom iti trabaho. Agyaman aksel. Okay. Diti kwarto nga nang idiretsuam karigiti arwatem. Ada ti foam ijay nga bakante. Isunto pa lang ti usarem. Ti duty dito iket adag duty ti bigat. Ada sumrek nga masapa ngem ag-out day ti malem. Adan tumanen sumukat into no malem, digitanton digiti aging gana iti rabii. So, no ti assignment mo ket para aldaw nga aginaw para aldaw ka. Aging gana nga malpas mo ti agarok 8 nga oras. Ada break yung nga may nga oras. Ket no malpas mo ti 8 nga oras, ag-off kanton, sukatan na kantumet ti para rabii. Ngem relievo deta. Ag sinukat keto iti para aldaw, no sikat ti para rabii. Kasinukat mo tumet ti para rabii, no sikat ti para aldaw, gaputa ag sip kantumet para iti rabii. Okay, sir. O sige. Mapangkanto ni ti ayan ni Lito, tay suro nanto keng ka, no anya ti Ubraem. Kanyak nga trabaho. Laklakaik lang. Ngamin kabsat narwama ko nga agluto jay balay. Amok metten ti mangiwa ka di ti rekado. Kabsat ko iti dua nga aldaw nga panagtrabaho. Kasla akla na bulusan. When? Kasla akla na bulusan niya tumatayab manipod iti nakaipupukan na. When kabsat ko? Makitak no kasano iti kinaragsak na iti kapulpulapul ko. Saan niya kasi di balay mi nga nilaing nanang tinaragsak nga makipulapul when no makisarsarita kanya. No digiti dua nga kakabsat ko kasla kadurumendak. Kastamet ten ti ama. Nga nupay kasarita nakit na ibinggas na iti lais. Panang lais gapo iti kinataok. When no gapo iti sagsagabaik. Tirangkap iti bagik. Manong Robert. Nupay natuok metlaeng ti trabaho. When? Kaslag ka rin danumen di iti ramramay ti imak gabi di kanayon niya panaginaw. When kapsat ko. Ngem no susuutek ti bagik. Adaman kanyak ni rigat. Naragsakak karidi adday ti aglawlaw kanyak. When aglawlaw ko. Saan niya kaslay jay balay nga trabaho ka amin. Tuok ko amin. Ngem madadda nga mang patuok kanyak ti panakalalais. Babayang karidi mismo kadara. When manong Robert. Kastoy tinagbali na sitwasyon ko kabaliktad. Tinagbalin nga paspasama kidaddaak pay laeng iti uneg ti balay mi. Labas di kiti aldaw, bayat ti kaddak iti nasaw nga trabaho. Tigi na madiswaser ko iti resto bar ni Sal Ardrin. Nagbalina ko niya na asideg karitipadak nga agtrabaho. Kang runaan na kinimanong Lito nga para luto. Nulad duma, pukawan na ket kastoy ti pukaw na. David, umay ka man. Tulungan nakman kita doonay ti order. Kakaasin ti bagi kading ko, umay ka man. Nupay sabon-sabon ti imak, alistuak to abugwan, ket mapangkutulungan ni Manong Lito. Endo no maiserve digiti linuto mi kang runaan na digiti short order nga kunada. Edo sobra na. Aggudwata. Agmerienda tangim. Irekep mo deta ridaw. Amanganta umay ni Sir Aldrin ket ibaga na nga kanayo nakasta ti aramiden ta. Madimet no aduunay ti maikarga ka digiti plato. Kinure digiti kadwata san may ibagbaga nga manganta. Total timet kadwan nga kanenta ket itip
wenno sobra ti maiserve. Agkadwatan no kasta, David. Santo agkatkatawa manong nga idarasmin akanen ti sobra ti naiserve nga order dagiti customers iti resto bar. Masansan niya kasta. At dapat digiti gundaway nga saan kami nga makapangan iti pangaldaw wenno pangmalem. Ngamin ket nabsug kamin iti itip pakairamanan ti sobra nga makan nga maiserve ka di order di customers. Pagayam ko. Kasangwanan niyo tultuloy tayo papagayam. Pagyamanan tayo manen digiti naayat ng sponsors iti programa tayo tinapalabas. Pagyamanan tayo ti Kalawagan Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario, nga masarakan iti Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much, Mike, ken ka Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga DJ Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Ni Carmela Walker, San Diego, California, Estados Unidos. Thank you very much ken ka Miss B Fiesta, dita Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, Stockton, California. Maraming salamat. Thank you very much. Mr. Jewel Centillas, manipo DJ Maui, Hawaii. Agyaman tayo. Ni Chris si Roma, ken ni Marisa si Roma, dita Eva Beach, Hawaii. Ken thank you very much si Metro North Insurance and Surety Agency para kaditi kasapulan nyo kaditi non-life insurance kasti comprehensive ken TPL ken aminen nga kasapulan para kaditi government projects iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance Surety Agency nga ti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Thank you very much ken ka Miss Dory de la Cruz, manager ti Metro North Insurance and Surety Agency. Pagyamanak pa ti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, paset ti barangay 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio, maraming salamat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Kablawan tayo dito ay viewers tayo nga sa Balipay. Ni Marites Ganyo Aryo si Hawaii ko na Jack na Parugin naladawak ko na. Okay, anyway, thank you. Okay lang Marites kaanakak kasinsin ko ni Marites. Kastapay, thank you very much. Hindi pa nagbuybuya ni Mr. Reynaldo Mariano. Ken dagiti sa Balipay ni Miss B. Dita Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii. May sakariti sponsors tayo. Tune in kada tayo iti dito nga gundaway. Sublianan tayo dito pakasaritaan ti biyag ni Pagayam tayo David. Malina ka naragsak. Kasla nalipatak peket din ti pamilya naggapwak. Malaksid tinadungo unay nga inak. Nga bayad dandani inaldaw nga malaglagip kulatta kang runan ni di parbangon. Aglalalo lang aruden no siyak ti parabigat. Idi maysa nga malem pagayam ko nga sumirsiripak iti mismo nga oneg ti restauran. Manipud ti ridaw ti kusina. Nga ayan ti paginawan ken paglutuan. Napasungadak ti maysa nga regular customer me. Daytoy ket ni Sir Owen. Ngem tunggal umanay iti comfort room ket makasarita na. Sir, good afternoon. Nukunak, sanak nga awagan ni ti Sir? Awagan naklatan ni dinagan ko nga Owen. David, kanayon na nga ibaga deta kanyak. Ni Sir Owen ket regular customer ti resto bar ni Sir Aldrin. Gayem na, may isa nga inhinyero wenno architect engineer. Manong Robert, nga mididay di nga malem ket may sana. Dati-dati ket aduda nga grupo nga may mangal dao. Sa nurumabi adadamanen nga may agiinom iti serbesa. Bagus gustuhan mi nga empleyado ni Sir Owen nga minket napigsa nga agtip. Adda di bati na no dakkel ti supli saan na niya lalain. Malaksid pa'y kariti sikreto nga ited na kariti mangiserbi ken kuana. Madlaw ko iti dedi nga malem nga ni Sir Owen ket nakainom. Agingga nga inayabannak ni Manong Lito. David, umay ka dito eh. Apay Manong. Ada order. Sigurado nga ni manin bakla nga Owen da ginorder iti dito eh. Anya dito Manong? Agorder iti crispy pata. Dua. Kunak nga nasdaaw. Apay nga dua ket may sana. Mga nano dumanon di kiti kakadwana. Angim alanganin dito yung oras ngayon umay na Manong. Pasado alas 3 pela nga magdan ken kasla da inumnan. Amok ti langan ni Sir Owen no makainom. Nakalablab baga kasla nakirog nga udang. Beman, tulungan nakit di dito eh. Isagana mo ti maaramid nga sus. Lutwe kon ti crispy pata ket no maong tanta dito eh. Uret awmet inawam. Kapampano di adu nga customer. Tiyempo ta kumamit ti ginanangim. Adamit tin deti nga bakla nga Owen. Kinuna ni Manong Lito. Insaganak nga rod di kiti kasapulan para iti pan nakaramid ti sauce. Ti order ni Sir Owen nga crispy pata pagayam ko. Ridaw ti ayan mi. Mas diretso nga makitak pagayam ko ti uneg ti resto bar. Ini ba nagtugtugaw wino pa nagsirsirip ko? Napasungadak ni Sir Owen. Nga umay sigurado nga mapani ti comfort room.
Ngamin, may sa tipagnaam nga mapanti kusina, kastamit ten iti yan ti comfort room. Idi makasidig iti ayan ko kapsat matmatmatan na. Ket ti panang matmatmat na kanya ken ni medyo agbasing nga pannagnana. Bigla nga napatibkul detoy ket na itikleb iti mismo sangwanak. Ensigida nga binangon ko ni Sir Owen. Sir, napatiklib kayo. Apay mitten, sir. Uwin nga rod. Ti panang matmatmat ko keng kakit. Yapit tin nakita ti laktawik ng imato asimento. Nga tambak de ti umay di ti kusina. Anak ti salbag nagtingal dring saklang gunsaw. David, makadisgrasya ka di customer de ti nga restaurant na. Kinuna na nga imisem. Ngimbayat deta nga bangbangunek manong Robert. Nadlaw ko tinakair-irot nga panang petpet na ititakyag ko. Nga danda ni Jack kabalinan nga bangunen gabuta medyo na bakit. Sakit kastoy ti sitwasyon ti saka. Idi mabangon ko saan nga insigida nga inikat na ti panang petpet na ititakyag ko. Minatmatan na. Sus Maria Jose. Umubran sa tinabaklang ko na ni manong dito kini Sir Owen. Kalpasan deta kit nagtimek. Thank you, David. Thank you, Thank you, di pa nang sarapam kanya kitay. May tiklebak ko ma. Kinunana nga kasla nakaragragsak dagiti matana nga may matangak. No pay madlaw ko nga isuna kita dahit influensya ti ara. Sir Owen, edi serbesa, manong Robert. Nabuntun metten di pulutan nga di na makmakan, nga deti mismo nga lamisan. Madlawen nga napalalo ti bartek na. Pasaray agkumpa-kumpas. Gabutawan pa'y unay ti customer kaday di nga oras. Agnanaay nga to na ti saka na. Wenno saan nagsikawil. No daduma matmatmatan na ti cellphone na sanan tumanin idiso. Ket yangad namanen ti botelya ti serbesa. Agingga nga nasiputak nga wenno imasideg ni Sir Aldrin Kengkuana. Tigayem na ngagko agtagi ko iti resto bar nga pagtrab-trabahuan me. Nabartek kan Owen. Ken api nga nagadu nga pulutan nga dito sangom. Siguro ti amom ket ada pa lang ni Donald nga kadwa man niya. Kinuna ni Sir Aldrin. Minatmatan ni Sir Owen ni Sir Aldrin ket kasla makalwa. Edi balikas ni Sir Aldrin kengkuana nga ti amuna ket kadwa na pailaeng ni Donald. Dito'y nga nagwerret ti panunot ko. Nga mabalin nga ti Donald nga dakdakamaten ni Sir Aldrin. Ket ti masansan nga kadwana. Nga umay mangan, umay aginom. Kaya nadupay di sabsabali ang kakadwana. Ngem ti nasao nga lalaki nga Donald. Ti kanayon nga kaabay ni Sir Owen. Ken pasaray pay agid idog ni Sir Owen. Iti nasao a lalaki, manong Robert. Damapay nagtugaw meten ni Sir Aldrin iti lamisaan ni Sir Owen. Kenin bagada nga inbagana nga ikandameten iti serbesa. Tasabayan na kano ti broken hearted agayim na nga ni Sir Owen ti dakdakamaten na. Dita nga nakaaduda nga naginom. Agingga nga idi mumalem ket mumalem. Pasado agalas 5 siguron, manong Robert. Inakay ni Sir Aldrin ni Mang Owen nga tuloy da kanulayangin ti aginom, iti mismo a kusina.
Iti ngamin kusina, pagayam ko ket nalawa. Nalawa tinaarami da kusina kinadda sumagmamano nga lamisaan. Nga dito iti pangpanganan mi nga agpapaay. Ken kastameten pakaidiswan di may preparar a maluto. Bayat nga dada iti mismo nga kusina. Pinaisagana ni Sir Aldrin Kanyak ti electric fan. David, alaman ti electric fan ket awmet ti aircon dito ayan nyo. Tapno saan nga lingeten dito nga bakla. Madlaw ko nga umaribasayan ti linget na. Inya nga na. Napanggungaro din niya si Deg kinim paturong ko kadakwada ti electric fan. Ket dito'y nga naguni ni Sir Owen. Hi David, thank you Kinunana nga medyo agnadalin ti busis na. Okay lang sir, welcome. Kunakken ka nga sa anak na awagan ti sir. Kahit mo ta, paikat ka kini Aldrin dito'y. Kinunana nga kasla makaunget ngem imisem iti udi na. Hoy, saan mo nga ang angawin ni David? Ni David tigas-gasat ko. Among kadi nga sipud simrek ni David ditoy. Dakkel tinainayon kadig di customers ko. Siguro no ko kwenta 30% iti regular customers ko tinainayon. Kinurikit sika. Kitam, siguro gapukin ni David ket alas 3 pa ilang ti parbangom bakla ket umay ka na ginom. Kinunani Sir Aldrin nga inya ngao. Saan ka nga nagkamali? Siyakit na inayon nga customer mo. Gapukin ni David. Kinuna namanen. Jakon mauawatan di kiti lingwahe da ken ni Sir Aldrin. Agingga nga saan mo nga pagangangawan. Nasingpet nga ubing deta. Ken panagkunak. Inosente. Awampay ti amuna. Sunga. Saan mo nga ikikan karigiti. Anyaman niya. Mabalin niya. Pagatapan natin ka. Kinunani Sir Aldrin nga nupay nakapsut ti buses na. Nangig ko ken naawatak ti kayata sa wen ni Sir Aldrin. Wen no kayat na nga ipaawat ken ni Sir Owen. Kalikagom tayo, tinanad dapat nakatarimaan kan para kasalwad di kitilugan tayo. No adda problema tilugan na naanad di kalidad ti serbisyo ti ECF Auto Parts and Accessories Trading. Ijaya da di sumaganad serbisyo. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balance, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, adan da pa iti ado nga pyesa ken aksesorya, akayat yo may kapet ka rin ilugan nyo. Man nakigayem di kiti empleyado nga agserbi ka na kayo. Masarakan ti amyananen ti Melda Cultural Center, Barangay number 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwa, imatmatunan ni ABC Federated President Ilocos Norte, Elmer Failogna. ACF Auto Parts and Accessories Trading, Auto Repair Shop. We care for your car like no other. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best.
tayo man iti happy birthday ni Mayros Agustin Julian. Ngagkasangay iti dating aldaw. Happy birthday, Mayros. More birthdays to come. And of course, special birthday greetings kay ni Kumadre Marivic Vicky Duldulao. Ito barangay number 48A, Kabungaan North, Lawag City. Happy birthday, Kumadre. Sapay tadadupay nga pa nagkasangay. Sumangbay keng ka. Naragsa ka pa nagbuibuya kay ni Jeffrey Eclipse dito Paway. Kaya si Bubukel nga pamilyana ni Camila Balagat. Nga manarimaan ti pa nagbuya na. Iti programa tayo Tina Palabas. Ni Kasin Imelda Layugan nga madamamit ti buya na iti dating aldawa. Mayros, happy birthday. Greetings coming from Marisa Siroma, Ijay Ibavits, Hawaii. Kente ni manang mo, Dory, Ijay Paranaque, Metro Manila. Nagrabrabi iti panagininom da Sir Owen ken ni Sir Aldrin Manong Robert iti nga nagrabi. Ngem talaga nga naandor iti inninuman. Dagiti dua. Ore ni Sir Aldrin ket mariknamon nga nakainom. Agingga nga nagballatek ti saritaan da ken ni Donald. Masapul nga saan mon nga pasublin pay ni Donald. Amok nga aduna yan ti kastum ken kuana. Pinagadal mo, kastamit ten in kawisam, supay tinanging pilit tap nagpatakder kay ti balay mo. Yaman niya tinaramid na. Naki-girlfriend iti aday di abroad. Ida, inalan ti babay di abroad. Sikan tina nabati nga nakakakaasi. Pamagbaga ni Sir Aldrin ken ni Sir Owen. Makaluluwa ni Sir Owen nga mangdingdingeg kariti balikas ni Sir Aldrin. Ngem masipsiputak nga itakaw-takaw na nga matmatanak. Wen kabsat ko. Masansan niya maranaak ti matana nga nakakita kanya. Anya nga tati. Matmatan kanya dito nga bakla. Madurmenak man. Pakpakawan na po uremit nga rudin pilad so akit. Diyak no nga tapulos pumatol iti bakla nga kasi ti dakdakamatin na nga Donald. Nga pinagadal na kinimbalayan na ngim. Nakigirlfriend iti adi di balasyo tao ket. Di damit din nga pinanawan na ni Sir Owen. Iti mismo nga resto bar ni Sir Aldrin. Masansan meten iti umay na panagin inom wenno panangan iti mismo na kusina. Saanen nga agyan pa iti mismo nga restaurant. Sipod na padasan na ket sadyaya na mangan. Electric fanan mi ken bayat amang mangan kasarsarita na kami. Madmadlaw ni si Manong Lito nga Hoy David. Kursunada na kansa ni Owen na bakla. Siya po di naginom da ni Sir Aldrin dito ikit. Dito imetlatan ti umay na pangpanganan. Kinodado nga. Agpaluto pa iti parakeng ka. Para ka data ko nakata. Mairaman akmeten iti bati na. Kang runan na ti crispy pata. Makapungtutak kuma iti angaw ni Manong Lito kanyak nga kursunada na akngem. Sigurado nga no makapungtutak iti pariknak keng ko anak it makagura. Si kamit Manong Lito. Diyak pa'y napadpadasan deta. Kinurimit pilad suak nga makita makit. Saan ka dimit nga baklat iarit mo kanya ka Manong. Uy loko. Saan mo nga angawin ni Owen? Amom ni Donald. Pinagbasa na di jay. Nakaradwari ti kursuna nga HRM. Hotel and Restaurant Management.
Naki-girlfriend ti adda ijay balasyo tao. Ita, inalan di girlfriend na. Ket mausar nan ti kurso na nga HRM, ijay balasyo tao. So ano, no kurso na naka, sus apo ka David. Itilikodan nga pilad suka. Sorry may sumitag peso. Tilikodan nga pilad suka, ag kurso na ti may isa nga, architect ken ka. No pa'y bakla, kanya pwede sa pulem. Saan kanto nga agtrabaho dito eh? No yawid na ka ni Owen. Tandaanam deta. Watching ka Engineer Romeo Bartolome. Labas pa'y di kiti aldaw, talaga nga ti atap ket sa roten na ti daga. Ken ti atap ket pumudno no daduma pagayam ko. Kadidi pa naglabas ti aldaw madlaw ko ti kinasideg ni Sir Owen kanya. Adda ti gundaway nga numangan ket ti kayat na kasango na. Kasi tinaminsan. Dua nga rice tipan mo dito dito. Tagsango kami ken ni David. Ayaban tumet ni Sir Lito di ti waitress ket ibaganan no anya ti bilin ni Sir Owen. Idi na minsan nya panangan mi Manong Robert. Pasado alas 12. Idi agsangsango kami amangan. Kastoy digiti balikas ni Sir Owen kanyak. Awan ti cellphone mo. Awan man laing ti mabali na pakakuntakan keng ka. Awan man laing ti mabali na pangtawagak keng ka. No kahit ka makasarita. Awan sir. Sir manen. Saan na yung baga kong keng ka nga Owen tiyawag mo kanya. Maminsan pa'y talaga kasaritak ni Aldrin tay katen na kan dito eh. Oray baga na si Kati Buenas na. Sukatak amin nga kay batugan ti gangganan siya na gaputi baga na nga imado di kiti customers na keng ka. Kinunana ngem imisim manen itutudi na. Sir saan ka di kasapulak ti pagtrabahuan. Kasapulak ti agurnong gaputa kayat ko ti agadal. Idideta nga edad mo agadal ka. Ano no kwanti year mo? First year high school. Anya? Dandani ka nag-18 para first year high school ka pa lang. Kinunana nga kasla mas daw. Sana metla inbabawi ket kastoy. Amom no kayat mo talaga ti agadal. Saan mo nga dati programa ti Department of Education, ti Alternative Learning System, kasla agi-step up ka, no lakit ni mayroar mo iti eksaminasyon mo. Night school deta, kahit mo tatulungan ka. Kinunana, kasla akla nabigla when no nakigtot, iti balikas nga kayat mo tatulungan ka. Nalagip ko ti balikas ni Manong Lito nga ni Donald nga nagbalin nga karelasyon ni Sir Owen ket pinagadal na Manong Robert. Nuna nga ay ayatin nak, Manong Robert. Ayatin ka. Sikat ikayat ko nga mangagas ti sakit ti pusok. Tinpalay ni Donald nga sakit kanya. Saan na ka makatime kiti Dede Agundaway? Agingga nga inarakop nak ni Sir Owen. Bayat nga dududwa kami iti kusina. Sir,
Mga no makita data. Mga no dati sumrek di manong dito ket makita nang ararakupet nak. Kinunak nga kasla madurme nakitirik nak kiti dedi agundaway. Pinaluspusan nak sana ginawa ti bagna. Adenrar na nga kwadrado a karton. Pagayam ko. Alayam deti tarigalok ken ka. Anya dito sir? Anya dito uwen? Kunak ko ma. No, di mo binalbaliwan, tinyawag mo kanyak, sangkan nga, i-report ka ni Aldrin. Ngimket di, lips to lips kan. Kanayon nga sir. Ay ayatin ka kung naklangaro din. Kinunana, naragsakan at tikas taunay pagayam ko, gaputa, cellphone, ti regalo ni Sir Owen kanyak. Pagayam tayo, David. Kapos kasamuhan na hindi agpipindakada ko na kuma. Once again, happy birthday ken ka, Mayros Agustin Julian. Agkasangay ti dating aldaw ni Comadre Marivic Vicky Duldulao. Dito barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Happy birthday. Thank you very much kay amin nga nagbuya iti dating presentasyon di programa tayo Tina Palabas. Josephine Ramos Caballero. Thank you very much. Novelin Anacleto, Richard Dumlao, ni Marisa Siroma, ni Marites Ganyo, dita Hawaii, Ganyo Arios, ni Ma'am Elis Tamayo, ni kasi ni Mel Dalayugan, ni Miss B, dita Miss B Fiesta, ti Honolulu, Hawaii, ni Josephine Gabino, ni kabagis ko Dorocha de la Cruz, kastapay ken ni kasinsing ko Loreto Tamayo, dita Hawaii, Camila Balagat, ken dakay aminen ni Mr. Jeffrey Eclipse ken ti pamilyana dita Paway, Ilocos Norte. Galitos Lechon, ti empleyado ako ti Galitos Lechon, ti nagdumang pa sangay na di na Metro Manila ken Duarte Manila, naragsak ngeng kay panagbuy-buya. Ni Ma'am Elis Tamoayo, ni Engineer Romeo Bartolome, thank you sir ti panagbuy-buyam. Maricel Reskir Baltazar, thank you Maricel, thank you iti panagbuyam iti programa tayo Tina Palabas. Ento no bigat papagayam tunuyan tayo anya ti agbalinagasat ni David. Aklunen na kadi ti Dijaya ti maysa nga baklangan ni Owen nga panagayat na kenkuana. Daytoy kadi ti dakdakamaten ni David nga tao nga nangaon kenkuana. Tunuyan tayo amin digitoy nga paset ti pakasaritan ti biag kinayat ni David. Iti pagtagtuloy yo nga parang buya ket parang dingeg iti programa tayo Tina Palabas. Di plipatan ti ag-subscribe iti Facebook page tayo, kastamet ten iti YouTube papagayam. Ti pagayam yo ni Robert de la Cruz. Kaya duwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem. Ti Martes tayo amin na sa kapada, agyaman kamting kay panagbuya. Tina Palabas. Namulit yagdama babaen tina palabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.